Pues estoy aquí sentado junto a mi querida Civi Legarreta de Puebla. Y bueno, ya como ven, la sala de Sound Freedom se está llenando. Y bueno, les enviamos un fuerte abrazo, ¿verdad? Un abrazo. Bye. Aquí un gran amigo, un hermano que está aquí enfrente, que se dedica a, de cierta forma, a predicar la gratitud. John Wolfington está aquí sentado. Gracias, hermano. Pero esta película no se pudiera haber hecho sin mi madre, porque me dio la vida. Por aquí anda, por favor. To always keep you close, holding on to hope. I'm heading towards your glow.